Buah-buah naon, buah-buah dihita diacarai Qur'ama perjulu gawi perpudima Qur'ama serape mano perjulu da bartua karikona. Amin. Mari Demaita 135 ayat sadaro ditulu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi porbadia na tumo palangi dohok tanoon, amin. Sia-sio si Tuhan ni hadengganan, mar sinodang debata, say narodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonod do di do Jehovah, usehono kuma aik tuaka na mauas dohot akka sunge tu namahiyang, usehono kumatututor dikku tu pinoparmunan waing jala pasu-pasuokku tu pinoparmusugut Jehovah do debata jala ibana manodangi hita tabatun hamuma akka pelia pestai sahar rodi akka tadu nilanggatan haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus, udok hami mauliate tuhosyan nasa rohanami. Ala di pahujak ko huriam di tanoon. Jala ala dohot hami di jauh hotusi. Saya suruh mator di porbadia tu rohanami.
asa tung huparhato pot hami ho hanguluan nami, asa lohot tu ho hami marhite-hite haprosyaw nasitong, jala asa totong halasok kami pasangapong guarmu, na terpuji rodi saliling ililing na. Amen. Hudul mahita. Mared de mahita. Tatangi homma pati inde bata ima sian rom walu ayat 10 rodi 10 sada. Alai molo Kristus di bagasa kamu, mangulu doto di alani hati koran, nak pemate pamatang alani dosai, alai molo maringana di bagasan hamuto di nina manungguli Yesus yang namate, sadok panguluan ni ibana nang manungguli Kristus Yesus sima, nang pamatang muna namate, inorhon nito dina namaingani hamu ido sahatna atong ramang ido gugo mahita tutuhata debata lau mangulaho patit nai ale Tuhan debata mared de mahita. Tatopoti madosa tamartangi yang mahita. Ale Tuhan debata mani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasuha tudusan. Sito panasana adong. Paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulo manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite. Sian pangalasion nami di patipmu. Ima marhite sia tubuh-tubuh ni rohanami narawai, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami,
Natamasi tutu dohona uhum hami alai dosa nami alai natar solo bagi dohami nuaing alani asi maroham dihami ale debata nami pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak mahaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sese sama dosa nami saluhutna jala suruh mato di porbadia turuhan nami be asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati gorad dohot habadiaun gabe sahat hami Tuhan nguluan na sora suda napi na beragam diakana prosea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin baga-baga yang debata tarengot Tuhan sesani dosa songono dohatani Tuhan Jehova nunga diarsahi hoa marhitesian akadosam jala nunga dilojai hoa marhitesian akahajahatommu au tutu au sadiri manalesei aka pangalosim alani hadiriokku jaladang behu paingot-ingot aka dosam hasanga pemai debata na digijang udul mahita maret de mahita Tajahama secara responsoria atan debatatur pu epistel di pesta paduahon parnengotan ari hasasaur nito di perbadiaon tersurat di Galatia 5 ayat 10 rodi 26 alai odo hudok marguru tuto di imahamu marparange unang pasat hamu hisap-hisap ni daging alai molo dito gihoto di ihamu dang ginonggoman ni patiki hamu alai tandak do parulaon ni dadi ima parmainan hasi pelebeguon hadatuon parmusu-musuon para bada-badaon pangiburuon rimas-rimas pargutu-gutuon para salisian par tahi-tahion alai akaodo parbuni todi holong dohot las ni roha dame dohot labas ni roha habasaron habasaon haprosiaon halabohot dohot hatomanon alai akan aginonggoman ni Kristus Yesus dipersilakon do dagingna rak dohot akka hisap-hisap dohot sakap-sakap unang matayahe hasangapon na rumar, unang masiasapan manang masilatean,
ido sahatna, martua doakan atu mangion hatani debata jalan au piopsa. Amin. Mari dehita. Hatidako maha porseo tai songonani hatidako ni dongata saha porseo disadok portibion ra mahitamadok au porsea ido ama pargogo na soha tudusan na tomo palangi dohotano au porsea di Jesus Kristus anak inde bata Jehovah na sasadai imanati nubuhon nisi Maria na gabi-gabia sato di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na birnit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubana turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na sohat tudosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea dito di porbadia jaladong sadauria nabadia uria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot deha sesaan ni dosa dohot deha taina mandok pinasama kors yang serapim dungino diudutima kor Tiberias.
Sunggul-sunggul dihita di bagasan mingguon huriata patupahon pertangyangan keluarga gatini pertangyangan sektor di minggu terakhir pertangyangan sektor mamuse di awal bulan baru minggu keluarga rasongonima diaka persiapan kur untuk kor umum di minggu keluarga asa talatik bema di pertangyangan sektor di minggu terakhir bulan Mei. Sudia ka naso manggurudo pe sektor asa dibuat nang akabahana. Songonima pinangi doho tu sudia ka punguan kor asa lam tu dengganna parkorota di kor umum. Sudia ma punguan kor nadong di huriat tahun dilatih di punguan kor asa boy lam tudengganna punguan kor umum di minggu keluarga. Songonima sunggul-sunggul dihita. Pinasahap kor sian seksi perempuan diruti manon kor amane huria.
Marendehita la ustapasaha ma piliata sada a sadabi. Dami debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Di bornginon di nadipatupa huriata parningotan di ari hasasaor ni tot di porbadia pesta napaduahon. Tajahama hatani Tuhan ima sian buku panurirang Nehemia. Bidu napasiahon ayat 20 sahatu ayat 30 sada. Nehemia bidu napasiahon ayat 20 sahatu ayat 30 sada. Hujahama dihita sude songonon mahatani tu hatta tapai huti hutma. Aku ni nunga di basa-basahon tu nasida todim nadinggani marohaihon nasida jaladang diotoko manamu sian pamangan nasida
Jalanunga dilihoko tu nasida aik pasobu uas nasidai. Pola 40 tahun lelengna di parmudu-muduho nasida di halongonan. Asa unang hurangan nasida. Ulos nasida pe dang olo buruk. Jalapat nasida dang olo marpura-pura. Jalanunga di basa-basa hoko tu nasida akaharajaon dohok bangso. Jalanunga di sagi-sagi hoko tu nasida akai saha rodi partalpahan. Asa nasida manoluk tanoi sian Sihon doho tano ni Raja sian Hesbon doho tano ni Siok Raja sian Basan. Jalanunga di patoropo anak nasida songon bitang akan di langit. Jalanunga di buako nasida saha tu tano naung pinarbaga-baga mihian. Tu aka opu nasida ikon bongotan jala tianonna. Jalanunga bongot aka anak nasida itu tanoi. Jalanunga di tean nasida. Jalanunga di patuduko maradopon nasida halak isi ni tanoi. Halak kanaan. Jalanunga di pasat ho nasida tu bagasan tangan nasidai. Nang raja nasida. Nang aka bangso ni tanoi. Asa bahenon natu nasida guru lomo ni roha nasida. Nunga di papatu nasida huta akan nagotingi doho tano bosar. Jala di soluk bagas akan nago arta maragam-ragam. Tole sumur akan nidakdak. Porlak anggur, porlak ni hau jetun. Do hau namar parbue. Tau si panganon macegudang. Gabe mangan nasida maradu bosur jala mok-mok. Gabe mangololoi hisapna nasida. Marhites yan denggan ni basam nagudangi. Hape lamjukat nasida. Jala mangguturi mangaloho. Jala dibolokon patikmi tupudi ni tanggurung nasida. Lam dibunui muse panurirangmu. Akan namanidangi dopak nasida. Naing manogihon nasida mulak niyan tuho asa mabahen akagasip godang. Alani nunga di pasahat ho nasida tu tangan, tu bagasan tangan di musuna akan napasipal-sipal nasida. Alai ia dung hagogotan nasida mangangguhi manasida tuho. Gawe ditangi hoko nasida sian banua gijang. Jalaho bartu asini roham akan nagodangi. Dilehoko tu nasida halak silihon tua. Akan napaluahon nasida sian tangan ni musum. Alai ia dung marhasonangan nasida. Mangulahi muse nasida mangulaho sugo ni roham. Gawe di pasobuho nasida di bagasa tangan ni musuh nasida. Asa di parhatoban nasida. Dungi mulak muse rohan nasidai. Manasida tuho gawe ditangi honho. Jadi ditangi honho nasida sian banua gijang. Jala di paluaho nasida ho bartu asini roham akan nagudangi macai jot-jot. Dungi disuruh ho muse suruanmu mangapoi nasida. Asa mulak rohan nasida tu patikmu. Alai lam jukat nasida marroha. Jaladang ditangihon akato nami. Sai didak dati do mardosa dopak patikmi. Akan natama patu paun di jolmanyan. Asa mangolu ibana. Hapelam di paholang nasida abaran nasidai. Jala di pajogal takuhuna. Jaladang olo nasida manangihon. Hape pola leleng situtu sai di paaju-ajuho nasida. Jala marsipaingot ho tu nasida marhite todim. Marhite sian pamangan ni akka panurirangmu. Alai dang di parate-atehon nasida. Alianido ubahe di pasat ho nasida. Tubagasan tangan ni akka bangso marluat-luat. Ai binahen ni asin roham akan nagudangi. Dang lausun siap nasida di baheko. Jaladang di tadi koko nasida. Ai de bata para siroha. Jala pardenggan basa doho. Ima sahana. Dihita sude nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Selamat hari Pentakosta madihita sude. Di borngin di pesta na padua honon. Di bornginon hatan itu hatta nakinan.
nungata jaha ima bagian ni pengakuan dosa di bangsa Israel. Asa mulo tajaha sian ayat na parjolo di bidu siaon di pasahat bangsa Israel do. Songo dia panol solion nasida di pabahenan nasida di haburjuon ni debata sasitong na sikop do asini rohan ni debata tu bangso na pinilit nai. Jalanaking jojordo di patorang, songo dia panarihono ni debata di bangsoi uju di pardalanan sian Misir tu Kanaan 40 tahun sasitong nadangadong nahurang. Walaupun mereka harus melewati perjalanan yang begitu berat, melewati padang gurun yang sangat luas, perjalanan yang panjang di padang gurun godang do marabahaya. Alai panarihono ni debata dinasi dadang adong nahurang. Tabering maamang inang mula kita muse tu kitab Keluaran. Songo dia debata mangaramoti bangsoi sikop do ningolu pardagingo doho partodion. Tungso adong do nahurang. Ditiki haruar nasida di ramoti debata do. Adong tantangan di jolo nasida, adong lauk merah di jolo nasida, rodo debata mangurupi gabeboy do di bola dua, lauk rarai gabeboy nasida taripar. Adong aka musuh-musuh naro menghadang nasida, diurupi debata ro nasida talu do sude. Dang adong ai dapok nasida, ale adong do keajaiban, sian gunung batu haruar do ai. Male nasida di sariho de batado songo nadido nadi bagasan turpuki di sariho do di leho do manna tu nasida sopola loja nasida mangaloppa ripe menikmati do nasida tabu do songo niati akainang dak pola cetekon rice cooker lau mangaloppa molo bangsa Israelina jolo gariada di paro langsung pebuati hamuma ninna Tuhan do kan alai belgahia biar na ambil secukupnya nina digua segudang di gudang na ujung na neng dialang musik mersuguk neng abasi. Paingot todoi bersyukurlah untuk apa yang sudah Tuhan berikan saat ini. Unang pola mabiar ho nina do tuhita. Alai bangso Israeli belgahia do biarna. Mabiar do nasida masih panganon sogot. Masih inumon sogot. Holat dibereng dangadong persediaan ungut-ungut na ubalga sian pos ni rohana tu debata. Songoni do hita. Dia do balga pos ni roha do manang na biar ni roha. Biar ni roha do manang pos ni roha. Pos ni roha do ate. Amin. Apalagi di zamanon gok porang di sadison sonari godang aka tantangan hidup nga mulai arga aka situ horon saira-hira berjalan dohi tanuengon di padang gurun yang begitu luas penuh dengan tantangan, penuh dengan pergumulan, penuh dengan ancaman kehidupan. Aida kolan las nyari namohop di si cuaca yang panas, tapi binatang buas juga ada di situ. Banyak sekali tantangan ale Tuhani. Di leho do perlindungan yang begitu sempurna. Jadi nama do itu hita jangan takut. Molo rapau doho to monang doho ninna. Amin. Yang penting percaya saja kepada Tuhan. Jala ulahon lomoni rohana. Sikop do panari honon nadi bangsoi. Molo akhir-akhir rom macai mohop do tahilala cuat cao. Nati amanginang mohop do mananggaliat do hita. Mularong nanggalien cuaca na mohopon na mersahi di ate. Na urang hipas do pamatang ni. Macay moho matutu. Hami arong perdalanan dari minggu nasal pudo SPH. Apalagi di huriay ba huria na met. Basongonom mahami sude. Nasegad do iba tiki marjamitay ningo putih ate. Ale nga suli me manongnong ate. Kan? Itulah. Karena cuaca yang panas lebih siani di padang guru boydo 50 derajat dang netu sabbe. Alero Tuhani unang mabiar ho ninna. Hupaso nang peho, huparo petiang awan, aso nang mohopo ninna. Tabu mayate. Molosonari ngalaku ya behurasa ase alani mohop ni cuacaon.
Anggona jolo nasida itu tidak perlu. Tuhan memeliharamu, akan ada tiang awan menyertaimu sehingga kulitmu juga tidak melepuh. Tidak menjadi kepanasan kamu. Jala borngine macemohop dorisi. Ale Tuhani mado ipe, enggak usah pikiri itu. Pokoknya dalani masih dalananon. Au doronganmu, selama engkau bersamaku dan percaya sama saya, aku akan melindungimu. Di Hangalia nih, di sidi parode batado tiang api. Nga macay marula-hulak nyanon pinabotohon. Alay asalam porsea hita tu de bata. Mereka tidak menjadi kedinginan karena ada tiang api yang menghangatkan tubuh mereka. Dan yang luar biasa, di dalam nas itu juga dikatakan, dalam perjalananmu itu kasutmu tidak menjadi rusak, kakimu tidak akan marpura-pura. Ninnate. Dang marpura-pura. Mula merdala kita sekilometer, tapake musi agak pojok si patu. Nga sengod dia, nga kabang be, ngarong heraay, kate. Namang hacik na ijo, sekilometer, anggono 40 tahun, dang marpura-pura nina, sampai ke kaki pun Tuhan pikirkan, cobalah. Ya. Sampai kaki pun dipikirkan karena memang kaki inilah yang dipakai dalam perjalanan. Dang adong bas, sungguh na mabuak kita tuminasi inang. Dang adong, lobu naik pakyon na ba, 3,000 jol mate. Marjuta jol mahatihai neng sahat tu kanaan. Dari mana mereka yaruk perong lebuna nangarong cukupi ate. Tapi mereka akan memakai kakinya berjalan dan berjalan. Dan Tuhan berjanji kasutmu tidak akan menjadi rusak dan kakimu juga tidak menjadi bengkak marpura-pura ninna. Ya do pak tamar pura-pura amang inang. Ya ate somal na ala pojok si patu. Pagelekku sais na ate. Sais na 30 aluhiat do api dibuat 30 pitu. Ale lalu morohana si paton toy ma dipake ma ninnate. Bangga iba nale to kinay mula tuja bunga bongkak be. Dungi songod dia ma pecah ma ate. Ujung na maranga mangoy ma musay sapatom mas patunay. Api niya nargadong dang dia bion ninna kan. Bangsa Israel, Tuhan katakan kau tidak akan mengalami seperti itu. Amang inang, ale adong do pengakuan nasida di bagasan turpukon. Karena ini adalah berisikan pengakuan dosa daripada bangsa Israel. Ketika mereka di dalam perjalanan itu, mereka sering berbuat dosa dan berbuat dosa. Alay saya dipaingot todo nasida Tuhan. Danggabe di tadi koko nasida di padang guruni. Nas ini juga mau menekankan tentang kasih setia Tuhan di tengah ketidaksetiaan manusia. Ya, seringkali manusia tidak setia. Dulu sudah seperti itu bangsa Israel. Tapi kasih setia Tuhan itu selalu sempurna kepada bangsanya. Didok bangsui dung dipaluaho hami Tuhan ni nanakikan on napinasaha ni suku Lewi namon. Dung di baik ko hami sonang nunga masuk be hami tu kanani nunga diberkati ho be hami gabe na niulan nami sinur na pinahan nami marhaga beo kami tubuan anak tubuan boru hami alay dukon nii gijang do museroha nami ninado kan memang begitu mudah manusia jatuh ke dalam kesombongan, begitu mudah manusia seperti istilah lupa kacang akan kulitnya. Oh mana terjadi. Dukon dilas nirohai nasida lupa do nasida tu debata. Mereka mengatakan itu di nats ini. Kami lupa kepadamu Tuhan. Alai dukon adong muse parukilon mangangguhi mahami muse tuho ninna. Ya, dukon ro muse kaparukilon mangangguhi mahami muse tuho. Jala di leokodo tuhami muse pengampunan. Songoni ma marulahulak. Alai dihirim de batado sien nasida. Unang manyan songoni. Sahalihi tanunga makilalahon asini rohan di debata. Torus may unang be madabu be tubagasan dosa. Laos ima ditikyot tuhi tadi hamu aka amang inang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Molo sikop panarihonon di debata di bangsa Israel 40 tahun di perdalanani sahat tu tano kanan.
di tano kana petong dope marbuat dosa. Ujung nadidok naking madabu do nasida musetu tangan ni akar raja-raja. Nama dok do itu habuangan Babel. Akhirnya jatuh kan? Isi mana sida muse mar amangui. Alai terus do dibege Tuhani. Angguk ni bangsoi. Alai disi memang posido dia dopi nasida. Alai didok matu nasida. Tu bangso Israel nang tuhita sudah dihamu aka amang inang. Sekali kita sudah merasakan kasih karunia Tuhan, biarlah itu juga jangan lagi dicemari oleh apapun yang terjadi dalam kehidupan kita. Molonunga di pataru di batahita sa tungolu, songon natahirimi, nunga goda ngakalas nirohabe, nunga goda ngakapasu-pasu, nunga goda ngaka berkat-berkat. Jangan lagi pernah lupakan Tuhan, amin. Unang be. Jala jangan lagi tegar tengkuk ninna. Jangan. Alai paloas ma. Di batama donganiho mangalihon gogo tuho tangihon ma. Asa toruso mangolu di bagasan lasniroha. Tungpe mardala kita di padang gurun kehidupan yang penuh dengan pergumulan. Alai molo mangolu hita torus di bagasan todii songon nani dok ni turpukon. Di dok ma adong dok. Todi di lehot tuhita. Todi ni debata di ayat 20 di dok nakingam ke bahwa roh itu diberi kepada kita, roh yang baik ya katanya di situ. Untuk mengajar kita tentang kehendak Allah. Dilehot do tuhita roh, dilehot do tuhita todina. Allah memberikan rohnya iman noaing topik ni pesta paduahon ari Pentakostal. Allah memberikan roh yang baik. Roh yang mengajari kita untuk mengerti kehendak Allah. Roh yang menuntun kita mengerti apa yang baik dan menjauhkan diri dari segala yang jahat. Kemudian dikatakan bahwa roh itu juga memberikan peringatan kepada kita. Alamar suara do todii. Jadi saya terus do dileho peringatan tuhita. Asa unang hita madaus yang debata di ayat 30. Bahwa Allah bersuara selalu melalui rohnya memberi peringatan kepada kita. Roh yang memberi peringatan. Asa unang be hita madabu tu bagasan dosa. Alani songonet deta sinatuari may ate muse. Suara ni tondi ni tuhat tai. Jot di lausi ditulak hoi. Saya tanda jamu bauba roham. Dapoton Tuhanmu si sesa dosam. Allah memberikan roh kepada kita dan roh itu selalu berkata-kata, memberikan peringatan tangi homa ninna ate. Asa unang madabu be muse marulahulak tu bagasad dosa songon bangso Israeli. Dia memberi roh yang baik, roh yang mengajari supaya kita tahu kebenaran. Sekarang dia juga memberi roh yang memperingatkan dan dia juga memberi roh yang membuktikan bahwa dia mengasihi kita. Nungarirok naking tuhitayate. Dangi dia ya 30 sadai. Jaladang tadi konokku nasida. Ai de bata para siroha. Jala pardenggan basa rohoninna. Melalui turunnya Roh Kudus, melalui peringatan hari hasasaur nitod di porbadia di paingot mahita amanginang. Bahwa Allah kita adalah Allah yang pengasih dan penyayang. Dan kasihnya adalah kekal untuk selama-lamanya. Atong amang inang sungod dia do bahenota. Asabuy torus to diimian di bagasa diri taon. Asabuy hita manangihon naking roh yang baik. Roh yang selalu memperingatkan. Roh yang selalu mengingatkan bahwa Allah itu Allah yang penuh kasih sayang. Parjolo kita harus mengakui bahwa kita butuh akan guru rohani. Guru rohani terlebih Roh Kudus maksudnya. Ya hari koton marsaur doho Tuhani. Hari koton mangido gogo ni todii. Asa diurupi madalani ngoluon. Madalani padang gurun kehidupan yang begitu ganas ini. Biarkan diri kita diajari. Dan kita harus mengatakan saya selalu butuh tuntunan Roh Kudus. Amin.
di perjalanan di ngoluku, di padang gurun kehidupan dunia ini. Saya butuh guru, pangajari, saya butuh Roh Kudus-Mu Tuhan, supaya saya tidak tersesat, supaya saya selalu di jalan yang benar. Dan kedua, supaya Roh Allah itu selalu ada di sini dan menuntun kita napaduahon ima unang behita menjagabe halak nasai toktong tegar tengkuk nin nate ya, bersih tegang leher ima didok di bahasa Indonesia, di pajogal takuhu na ima didok di bagasan bahasa Batak, unang pajogal takuhumu, jangan engkau tegar tengkuk. Jika roh itu mau kita, dia bicara selalu di sini, supaya roh itu selalu ada di sini, jangan tegar tengkuk lagi. Songon bangsa Israel, satoki madok bertobat, besok sudah berulah lagi. Itu karena apa? Mereka tidak mau mendengar firman, tidak mau dituntun roh, maka naidok naking satoki do nasida nunga pitor marbalik sian lomoni roham ninna. Itu karena mereka tegar tengkuk. Na patuluhon dirok matuhita, bersandarlah selalu pada kasih karunia Tuhan. Taingot ma na parpudi sinakinani. Para siroha jala pardengkan bahasa doho Tuhan ninna bangsa Israel. Ada pengakuan yang luar biasa. Di batana burju doho HP, nasai mangaramuti hami doho HP, alanidang mabiar behami madalani ngoluhon. Pengalaman yang lalu cukup menjadi pelajaran untuk sekarang ya. Amanginang, kalau ada hea hita madabu tartuk-tuk, alana tartuk-tuk kita, pasti mau lewat kita sedalani hati-hati behitakan. Jadi jangan lagi mau jatuh kedua kali. Ya. Tapi kita harus hati-hati lagi, berhati-hati lagi. Marhiti ahamay tangi mo au di suara ni toddi na mangajari au odo si dalananmu. Tangi maau dang be au gabe si jogal rukung, si jogal takuhu doidos onate, si jogal rukung ninna molo halak Batak madong. Terus matai ngot holong ni de bata tuhita. Molo nunga songoni berarti dang babiar beau madalani ngoluon. Pos nama rohakku di de bata. Asal matangiau di suara ni todi saina baluon na doaw. Amin. Martangyang mahita. Mauliate ale Tuhan nami di bagasan Yesus Kristus. Nunga di pasahato hatam tuhami Tuhan di pesta paduahon. Parningotan di ari hasasaor ni todi porbadia bornginon. Lastrohan nami nunga di paingot tuhami Tuhan di ari Pentakosta na paduahonon. Debata nami, debata para sirohana sumurung doho. Jaladang duko ya Tuhan meninggal hok kami. Satia doho diholong ni rohana, diholong ni roham tuhami. Nang pehami jot-jot dang setia tuho. Nunga di pasato tuhami Tuhan. Babuana say toktong doho manarihon ngulu nami. Jala paturuhonom udo aka keajaiban demi keajaiban tuhami. Asal hami torus porsea tuho. Asal hami olo uduk manangihon hatam diajari todimi. Jala olo hami mangului ahananidok ni todimi tuhami. Jala olo hami Tuhan toktong di bagasan bulus ni roha majaloy. Dan gabi aka jolma si jogal takuhu kami. Atau orang yang tegar tengkuk. Alay gabi aka jolma naburju mahami. Majalo hatami majakon todimi. Asa toktok kami dituntun mangolu di bagasan lomoni roham. Pasu-pasu mahami Tuhan, say patau mahami mangulaho katami, say torus mahami Tuhan makarikoton parsaurat dohoto, kebutuhan rohani, butuh dohami Tuhan diho, butuh dohami di guru pangajari imatod di porbadia, asa dituntun hami manada akalomoni roham siulahonon nami. Ajari hami Tuhan patau mahami toktong mangulu mangihuton lomo ni rohani todi asa toktong huparbue ho kami parbue ni todi songon na kubege hami naking di epistel. Asa tarida may Tuhan jala tarpasu-pasu mangulu nami gabi pasu-pasu manang hami di tonga-tonga ni akan natorop nang terlumubi di tonga ni huriam. Pasu-pasu masude ruasmu sianda danak sa tunama tua
jagai mana sida Tuhan pargogoi di pardalanan ni ngoluna sida be. Pargogoi Tuhan akan atoras mangalului akan ngolu-ngolu siganup ari. Alay paingot na sida Tuhan asa toktong makarikoton kebutuhan rohani di akayanakon doh aka pinopar na sida. Gabi aka pinopar na burju, gabi pinopar na marpanguloyon matuho Tuhan sudi aka pinopar ni amanami inanamion sude. Mauliate ma Tuhan sadarion nunga hubege hami be seleksi hasil ni seleksi penerimaan ni aka mahasiswa baru di perguruan tinggi negeri. Tuhan gudang doa kaya nakon nami naung berhasil. Sai anggia manasida toktong rendah hati jalau rupi manasida. Boy madalani aka proses pendidikan nadope itu akatikin na nengro. Dia kaya nakon nami Tuhan naso berhasil dope. Pos dorohan nami saya dong dope kesempatan na terbaik di nasida. Pargogoi nasida unang gabi madele. Patau nasida toktong bersemangat. Jala patau manasida marpos niro hatuho. Paturu matuhan dalan asanggia boy dope nasida. Menjalani pendidikan di tempat na terbaik. Jalan ahobar may tulomon ni roham. Atong pasu-pasu masudia kaya nakon nami. Bentuk manasida gabi akan naburju jalan napistar. Pasu-pasu sudi parhaladom. Pargogoy hami marhite tot di porbadia mangulahon-ulahon pakobasioni. Sude akar ruasmu na marlas ni roha Tuhan. Na marulang tahun kelahiran do pernikahan sadarion tung tabay mahay pason do gajang nyumur lehon madina sida akan naulina denggan. Atong Tuhan nami di sudia ka pergumulan nami pe Roma ho jala paingot tami di bagasan ho rikot do hami Tuhan mangido jala tangi honom mudoi jala patongonom mudo tuhami akan na terbaik. Dang mabiar behami madalani ngulu nami nasi patasongon padang gurun na penuh ancaman do tantangan. Alamolo rapun ho hami boy do buluson nami saluhut nai asal mahami setia tuho jala toktong marhapor seaun na tugu tuho. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami calo matangyang nami salpuhon masude akadosa nami. Amin. Mare de mahita, laos tapasahat peliata. Sonya sian
ta jongjong. Tatangyakon mapiliata. Ale di bata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhu sileon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gawi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhase ang hami pilianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok maulihate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Aliamanami na di banwa gijang say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaunmu, say saud malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan setiap hari. Say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodi munabi. Shalom madihita sude. Selamat hari Pentakosta Tuhan memberkati. Hudul mahita amang inang sude asa dibagi hontu hita. Snack ringan na pinatupan ni huriatta. Asa jolo martangyang mapinasahat matu amang guru huriatta asa di soma anon dibagi. Dungi tanikmati ma di selasar ni gereja ta amang inang. Jalata jaga ma akasampa unang matabahit tubungatay. Dakpola doho ti minum tes manis doho kopi. Ate, hola kita pe. Muli ate mamangina. Iya.